Jan Kochanowski, treny. Tren siedemnasty. Pańska ręka mnie dotknęła, Wszystkę mi radość odjęła, ledwie w sobie czuję duszę i tę podobno dać muszę. Lubo wstając gorę jaśnie, lubo padnąc słońce gaśnie, Mnie jednako serce boli. A nigdy się nie utoli. Oczu nigdy nie osuszę. I tak wiecznie płakać muszę. Muszę płakać. O mój Boże, kto się przed Tobą skryć może? Próżno morzem nie pływamy. Próżno w bitwach nie bywamy. Ugodzi nieszczęście wszędzie, Choć podobieństwa nie będzie. Wiodłem swój żywot tak skromnie, Że ledwe kto wiedział o mnie. A zazdrość i złe przygody nie miały mi w co dać szkody Lecz Pan, który gdzie tknąć widzi A z przestrogi ludzkiej szydzi Zadał mi raz tym znaczniejszy Czymem już był bezpieczniejszy A rozum, który w swobodzie Umiał mówić o przygodzie Dziś ledwie sam wie o sobie Tak mię podparł w mej chorobie Czasem by się chciał poprawić, a mnie ciężkiej troski zbawić, ale gdy siędzie na wadze, żalu ruszyć nie ma władzy. Próżne to ludzkie wywody, żeby szkodą nie zwać szkody. A kto się w nieszczęściu śmieje, ja bych tak rzekł, że szaleje. Kto zaś na płacz lekkość wkłada? Słyszę dobrze, co powiada, lecz się tym żal nie hamuje. Owszem, więtrzy przystępuje. Bo mając zranioną duszę, rad i nierad płakać muszę. Co znać niecześć, to ku szkodzie i zelżywość serce bodzie. Lekarstwo to przebóg żywy, ciężkie na umysł troskliwy. Kto przyjaciel zdrowia mego, wynajdzi co wolniejszego. A ja za tym łzy niech leję, bom stracił wszytkę nadzieję, by mnie rozum miał ratować. Bóg sam mocen to hamować.